Ya, kali ini kita mencoba kereta api Jayabaya ya. Ini tapi versi rute pendek dari Malang ke Sidoarjo. Jadi kita mencoba rangkaian barunya yaitu ekonomi new generation. Katanya ini mirip eksekutif tapi bedanya nggak ada footrest ya. Ya yang buat kaki itu ya udah gitu kursinya sama-sama biru ya, dan tarif untuk kereta ini kalau dari Sidoarjo Malang ke sampai Surabaya Seturi kalau eksekutif itu 50.000, kalau yang ekonomi ini cuma 40.000 ya. Dulu ini lebih murah, yang eksekutif sebelum yang Desember itu eksekutif cuma 30.000, lalu yang ekonomi cuma 20.000 ya. Jadi cukup ramai di stasiun Malang. Kita nanti coba review sedikit detail ya. Kita masuk, sudah check in tadi, sudah ada video. Lalu apa, kita lihat nanti reviewnya gimana, dan saya nanti penasaran karena gerbong restorasinya. Katanya yang restorasi yang hari pertama itu lebih bagus ya, pakai yang mewah itu ya. Kita lihat saja ya. Ini apa, cetak tiket ya. Kita langsung search. Ya, ini tiket kita cetak dan print. Jadi jalur 5 lah ya. Nah, ini Jayabaya. Sekarang kita turun tangga apa ini, eksekutif C. Ekonomi 5 14D. Ya, ini ekonomi 5. Oke. Ya, males sinematik. Langsung aja ke poin-poinnya. Ya. Kita tunggu turun itu. Saya adalah rangkaiannya Jayabaya. Ini itu yang kiri ini yang nggak bisa ya. Ini rangkaiannya Jayabaya tuh. Karena enggak ya, harusnya kedengaran. Nah, tulisannya ekonomi new generation. Coba kita jalan ke depan. Apakah ini pakai logo yang stikeran atau tidak? Maksudnya stiker tematik ya. Kita lihat aja dulu. Ya, ini kereta ekonominya. Kebanyakan punyanya SMC ini. Dan lokomotifnya pakai apa? Tematik coy. Ya, 48 lagi. Itu jauh dikit. Ya, ini masih lama. 12.7 atau 30 ya. Dan ya, ternyata tadi nggak pakai ekonomi. Gerbong makan yang mewah itu ya, yang seperti hari pertama. Tapi sekarang pakai yang biasa. Ya, yang biasa, yang MP3 itu. Ini pakai logonya 48 CPN. Masih ada kelihatan dikit itu WM-nya. Nggak ngaruh. Ada ekonomi new generation. Ini punya SMC. Ya, SMC. Wow, ini pakai besi ini. Ya. Nanti kita review dalamnya. Interiornya itu dulu yang Kemenhub ada di sini.
Ya sekarang ada yang tidak ada jendelanya. Awalnya K3 Kemenhub menjadi kursi ekonomi new generation. Di sini pasang kita lihat dulu ya. Cukup ramai ya karena ini Maulid Nabi ya. Jadi gitu. Ya ini pakai P3 ya, jadi ada pembangkit, ada gerbong makannya. Cukup berisik. Ya, gitu ya. Nanti kita review di dalam. Kali ini review kursinya. Ya ini kursinya. Kalau di eksekutif ada footrestnya, sekarang tidak ada. Tapi ini kalau dibandingkan sama ekonomi premium, ini masih mending. Ini masih ada sejengkal ya. Kalau dulu saya nyoba yang ekonomi premium itu sangat mepet sekali. Ya dan ini ada fasilitas charger seperti biasa. Dan ini tempat ya buat minum. Ini buat apa ini bahasa Jawanya centelan, aku nggak tahu bahasa Indonesianya. Ya tidak ada lampu, ya tidak ada lampu, beda sama eksekutif ada lampu bacanya. Ya ini adalah gordennya lebih bagus, sudah ala ekonomi premium atau eksekutif stainless steel itu ya. Tapi saya nggak dapat jendela karena saya belinya cukup mepet, amin 2 hari sudah banyak yang habis dan benar saja 14 cuma dapat jendela ini saja. Ya ini kursinya yang unik. Ini kalau ditekan ada tombol. Ini bisa ini ya, reclining ya istilahnya. Jadi ininya bisa direbahkan. Nggak bisa ya, tapi bisa. Ya intinya gitulah. Saya coba. Dan ini bisa dibuka. Ya nggak tahu sih buat apa. Dan tidak ada meja seperti ekonomi premium pada umumnya. Dan dapat kresek ya, ini kresek buat sampah. Ya itulah sekian. Ya dalamnya jadi gitu. Dan untuk suspensinya ini, ya suspensinya kalau dari dari Malang masih menuju Lawang masih aman. Kita lihat saja ya dari Porong sampai Sidoarjo itu cukup mudah, apakah bisa diatasi. Dan ini cukup hening ya pastinya.
ini apa review toilet ya. Ini bukan yang versi fix kayak di kereta lokal ya. Jadi ini bisa dibuka. Tapi saya nggak mau mencontohkan ya, ini toiletnya toilet duduk. Itu ada water jet ya, masih ada tisu. Ini sabun cuci tangan, ada wastafel. Wastafelnya minimalis ya, kecil. Gitu. Ini penampakan cerminnya. Karena nggak ada ya? Oh mati. Oh ada. Apa ada buat tangan kalau basah itu ya? Ya gitu aja sih. Parfum seperti biasa, larangan-larangan. Ini nggak tahu ya. Buat apa ya? Buat sabun cuci muka apa gimana ya? Ya gitu. Dan ini toiletnya campur ya. Toilet laki perempuan. Karena apa? Ya karena ini dulunya ekonomi. Kalau yang eksekutif stainless steel, nah itu baru beda-beda. Yang laki-laki sendiri, yang perempuan sendiri. Ya gitu aja ya. Untuk review toiletnya. Ya, sampai di stasiun Sidoarjo ini. Jadi kesimpulan perjalanan kali ini adalah ya ternyata untuk harganya ya, setelah saya lihat tadi itu awalnya yang kalau full trip itu dari Pasar Senen ke Malang maupun sebaliknya itu yang ekonomi ya, itu mengalami kenaikan 40.000 kalau nggak salah ya. Ya dibanding fasilitasnya mungkin worth it lah. Jadi apa, Bluetooth ini nggak kayak nempel ke kursi-kursi itu, jadi ada jaraknya lumayan lah, sejengkal tadi ya. 40.000 saya cukup worth it tadi. Tapi yang kursinya tadi nggak bisa di reclining ya, pas direbahkan itu tadi kayaknya error yang ganggu saya tadi. Yang ekonomi 5 14D, aku lupa tadi pakai nomor berapa, nomor sarananya. Jadi ya gitulah. Kalau untuk apa, kalau untuk dari apa, misalnya Pasar Turi ke Malang nih masih worth it lah ya, masih masuk akal. Dari ya lumayan 40.000 dapat
situ ya. Ya not bad lah, dan cepat juga ya. Dan yang uniknya tadi itu bukan sembarang ekonomi ya, jadi itu semua bangkunya, kursinya itu menghadap ke arah perjalanan kereta, jadi nggak kayak ekonomi premium yang setengah-setengah, ini langsung semuanya menghadap ke kereta ya. Jadi cukup cocok untuk yang membutuhkan ya. Ya di situ apa ya, tidak ada footrest seperti biasa ya, tidak ada lampu baca dalam bukan eksekutif, dan ya tadi ada sedikit gemelotot juga di ekonomi 5 di boginya kayaknya, tadi sempat saya rekam, semoga nanti kedengaran ya. Ya itu saja, sudah sekian, terima kasih. Like kalau suka, kalau enggak ya komen aja. Bye.